Pamiarsa, nganutin pamutus Direktur Jenderal Pembinaan Penempatan Tenaga Kerja miwah Perluasan Lapangan Kerja Kementerian Tenaga Kerja RI tanggal 19 Oktober 2020, selah makarya pamakarya migran Indonesia mawali kabungkah ring adaptasi kebiasaan baru pandemi COVID-19. Nanging negara-negara sane katuju kantun kawatesin. Ring Kabupaten Jembrana, saking panyatusan pamikarya migran sane mawali daweg ngawit masa pandemi, kantun akidik sane ngajuang rekomendasi paspor antuk mawali makarya. Dinas Penanaman Modal, Pelayanan Satu Pintu miwah Tenaga Kerja, PMPSPTK Jembrana, taler ngamargiang pendataan pamekasipun indik rekomendasi pengurusan paspor. Kepala Bidang Pelatihan Produktivitas Penempatan Tenaga Kerja I Gede Putu Wardana maosang, kantos mangkin kantun akidik sane ngurus dokumen, negara sane kamungkah taler kawatesin. Nganutin surat keputusan Dirjen PPTK PLK Kementerian Tenaga Kerja, indik penetapan negara tujuan majeng pamikarya migran Indonesia wau wenten 23 negara. Negara inucap minakadi Aljazair, Arab Saudi, Ghana, Hongaria, Hong Kong, Irak, Jepang, Korea Selatan, Maladewa, Nigeria, Persatuan Emirat Arab, Polandia, Qatar, Rusia, Selandia Baru, Serbia, Singapura, Swedia, Swiss, Taiwan, Turki, Zambia miwah Zimbabwe. Sajeroning pamutus inucap taler katlatarang indik widang pakaryan sane kamungkah majeng pamikarya migran miwah skema penempatan. Kantos mangkin wau nem diri saking Jembrana sane ngajuang pengurusan paspor. Nganutin data sadurungnyane, ring Jembrana ring warsane mangkin, luwih saking 500 diri pamikarya migran mawit saking Jembrana sane mawali ring masa pandemi COVID-19. PMI niki taler makarya ring wewidangan benua Eropa, Asia, Amerika miwah Australia. Bali Post nguningayang.